Yehowa le me o. Ya mo gbo panyo gbon so ti o gbe aso gbe ni kono. Ma o pasi le di o. Ela do vonvon na wa. Bede ma do vonvon na mo. Ele menye elolo nka e ma von. Yesu le me o. Ya mo yi o pe. We aso gbe aso gbe no. Ma o pasi le di o. Ela do vonvon na wa. Bede ma do vonvon na mo. Le jivio. Yensi ajo la so ho. Ne wa de amebu. Longo tasi mi de kukula mawena na me ngongora blombe amede penton ba chiche no bio mede que madre no dia pas qui comprend le mauvais chemin le prend pour lui-même qui comprend le droit chemin le prend pour lui-même Torah 17 verset 15 o kele kwebe e ya gale esi ye wona ni kwa mo ma wo fo ma no ne odola nye kobe wa me no ti gogoligo enyi le o ma so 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 Apocalypse 3 verset 17